اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وإيمانا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. АллахӀ Деле доьху вай, вайна пайденна дерг Ӏамадаррий, вай Ӏаминчух вайна пайда барра. Вай кхуза догӀуш мел баьккхина болуш болу ког кханалерчу къематдийнахь диканаш уьш терзан тӀехь бойла вай. Вай кху чохь гулдарх терра Фирдовс ялсаман чохь Дала гулдойла вай. وما ذلك على الله بعزيز. Вай хӀокху жайна тӀехь бусулба динехь долуш долу важаралла дуьйцуш, тӀаьххьара деш долуш долу хьадис. ХӀара Муставрид бин Шаддад бохучо пайхамар дийцина аьлла дийцинарг дара хӀара. من أكل بمسلم أكلة فإن الله يطعمه مثلها من جهنم، ومن كسي برجل مسلم فإن الله عز وجل يكسوه من جهنم. Шен бусулба вешан и бахьана долуш, цуьнан цхьа сий дайина, шархьехь дуьйцур ду вай и ша дерриге а. Цо цхьа рицкъ даахь, АллахӀ Дала жоьжахатин чуьра яам лур ю цуьнан боху, жоьжахатин чуьра рицкъ лур ду цуьнан. ومن كسي برجل مسلم, я цо цхьа хӀума тӀейогӀахь бусулба ваша, цуьнан сий дойуш, АллахӀ Дала жоьжахати чуьра тӀедохур хир ду цуьнан, хуьлуьйтур ду цуьнан боху. Я и жоьжахати чохь хир ву бохург ду-кх иза. ومن قام برجل مقام رياء وسمعة فإن الله يقوم مقام رياء وسمعة يوم القيامة. ХӀокху лууш дерг жима деха дийца дезар долуш ду, цундела шархьехь дуьйцина Ӏад тӀера ду вай хӀара. Ал-укла, вай ма-аллара, юуш йолу хӀума ю иза, тӀаӀам ю иза. Цуьнан маьӀна хӀун ду уггар хьалхарчун? أن يجعل عرض أخيه وسيلة لأكله. Шен бусулба вешин сий цуьнах бахьана дина, шена йогӀург яьккхина-кх цо, юучух, масалан. مثلا بأن يقع في عرضه أو بشيء منه أو يصفه بصفات سوء. Я цуьнгахь цхьа доцург дийцина цо, цуьнан мостагӀа волчохь. لينال بذلك مالا, и бахьана долуш шена цхьа дуьненан ницкъ хир ду-кх аьлла, أو جاها, я цхьа даржа лур ду-кх аьлла, я مكانة, я юкъараллин юкъахь цхьа вовзаш хуьлуьйтур ву-кх ша аьлла. Я муьлхха цхьа даржехь айбавалархьама цо и динехь, тӀаккха цуьнан хьал кханалерчу къематдийнахь дика хир дац, жоьжахати чохь хир ду цуьнан хьал боху. ХӀаза хӀокхо тенна само йойту вайга аьлча, кхидӀа дийцина долуш долу хьадисехь пайхамар: كل المسلم على المسلم حرام боху. ХӀора бусулба стаг кхечу бусулба стагана хьарам ву хьуна. ХӀун ду хьарам дерг? دمه, цуьнан цӀий хьарам ду хьуна, وماله, цуьнан бахам хьарам бу хьуна, وعرضه, цуьнан сий хьарам ду хьуна. Ай, бусулба стеган цӀий Ӏано бакъо яц вай, вай цхьа вежарий ду. Бусулба стеган хьакъана тӀекховда бакъо яц вай, вай цхьа вежарий хила дезаш ду, я цуьнан сий тӀекховда бакъо яц вай. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: فإن الله يطعمه مثلها من جهنم. И саннарг и дуьнен чохь цо диннарг Дала кханалерчу къематдийнахь жоьжахати и санна цуьнца бекхам бийр бу цуьнан бохург ду иза. ومن كسي برجل مسلم, цо цхьа духар, шена тӀе хӀума догӀахь, я шен доьзална, فإن الله عز وجل يكسوه من جهنم، أي بحيث يكون قد نال هذا الثوب, и бедар хилла цуьнан, муха хилла, шен бусулба вешин сий дойуш, цуьнан сий тӀе кхевдина. وهذا ليس للحصر боху кхо. Ай, и ши хӀума доцург кхин а ду хьуна боху. Иза цхьа доза тоьхна аьлла дац, масалан аьлла ду иза боху. لو أن شخصا боху, масалан, نال رياسة, цхьа даржа даьккхина цо. أو ولاية, вилая, иза ду даржа. Вай, масала, министр хуьлийла иза, я губернатор, я мэр города хуьлийла, башхалла яц. أو غير ذلك, И доцург بوقوعه في عرض أخيه المسلم. Шен бусалба вешин сий тӀе а кхевдина, я и цуьнан мах вахьа а баьккхина, я цуьнан цхьа гӀийбат а дина, я цхьа эладитанаш а дийцина, цуьнах доцург дийцина цо и динехь, тӀаккха цуьнан хьал кханалерчу къематдийнахь эшаме хир ду иза, дика хир дац боху кхо. فإن الله عز وجل يكسوه من جهنم. ТӀаккха цуьнан духар жоьжахати чуьра хир ду. ومن قام برجل مقام رياء وسمعة аьлча, فإن الله يقوم به مقام رياء وسمعة يوم القيامة. Рияъ моттарш лелар ду. СумӀат ю цхьа цӀе езар, нахана юкъахь цхьа цӀе езар ду. И бахьана долуш, масалан, цхьаъ цхьа даржехь ву, нийсо лелош ву иза, делахь а хӀара и даржехь вогӀу гӀерташ дина цо иза, нахана цхьа диканиг хьехар ду аьлла дина дац цо иза. Ша вийцийтархьама, ша хьалавалархьама, и вогӀорхьама цо и динехь, тӀаккха иза жоьжахати чохь хир ву хьуна боху. Я цхьа Ӏеламстаг ву, Ӏилманца къахьоьгуш ву иза, Ӏилманца пайда беш ву иза. Делахь а, цхьаъ ван а веана, ша цул чӀогӀа Ӏилма долуш ву, я цуьнан шен Ӏилманца хӀумма а ца хаьа бохуш. Нахана хьехархьама дархьама а доцуш, цуьнан мах вахьа а баьккхина, шен мах хьалабаккхархьама цо и деш делахь а, тӀаккха цуьнан хьал жоьжахатех хир ду хьуна боху. АллахӀ Дала лардойла вай. ХӀунда аьлча цо иза цхьа нахана пайда бан гӀерташ хьехар дархьама дина доцу дера. Боху хӀокхо шархь динчо, хӀокху жайна яздинчо. وهذا يذكرنا بما جاء في صحيح البخاري. ХӀара вай, хӀокхо вай хӀун дагадоуьйту аьлча, Бухари хьадисашкахь деана долуш долу цхьа дийцар дагадоуьйту вайна боху. СаӀд бохуш цхьа сахьаби хилла. كان واليا على العراق, Куфа, Басра бохуш меттигаш ю Иракехь. Иракехь тӀехӀоттийна, мэр города валахь, губернатор валахь, иштта хилла-кх иза. Вали. Паччахь ву тӀехӀоттийна ву-кх и циге. فاشتكاه بعضهم عند عمر. Ӏумарна тӀе а баьхкина, цуьнан лийна-кх цхьаберш. Кхунно цӀе йоккху кхо и лийначун. وقام أحدهم مقام رياء وسمعة. Ца лийна, цхьа нахана пайда хир бара аьлла. Делахь а шен болх хьала а баьккхина, и СаӀди болх вахьтаӀбархьама лийна иза. وكذب على سعد, харц дерг дийцина цо цунна тӀе. И бехке воцург, и бехке ву аьлла цунна тӀе диллина цо иза. فدعا عليه بطول العمر, цо тӀаккха доӀа дина-кх СаӀдас, и шена цӀе кхоьллинчунна доӀа дина, вахар дукха де ахьа, къийла сов яккха ахьа, питанаш де ахьа цунна аьлла. Кхо хӀуманца. И дийцар муха ду? Ӏабдул-Малик бин Ӏумарас дийцина ду хӀара, Ӏумайрас, عن جابر بن سمرة: شكا أهل الكوفة, Куфахь болуш болу нах, سعدا, СаӀдин луьйш Ӏумарна тӀе баьхкира уьш, فعزله. Цара аьллачунна тӀе а тевжа, Ӏумарас дӀа а ваьккхина иза. Ца ваьккхина цара аьллачух теша а тешна. Делахь а, дӀаваьккхина-кх цо иза. واستعمل عليهم عمارا, цуьнан меттана Ӏаммар хӀоттийна. فشكوه حتى ذكروا أنه لا يحسن يصلي. Цара и валгӀачу хенахь ламаз дан ца хаьа цуьнан тхоьца аьлла, пайхамаран сахьаби ву иза. فأرسل إليه فقال: يا أبا إسحاق, Ӏумар бин Хаттаба са тӀе а валийна боху, Абу Исхьакъ ву иза, СаӀд, Исхьакъи да. إن هؤلاء يزعمون أنك لا تحسن تصلي. ХӀокхара хьуна ламаз дан ца хаьа боху-кх. قال أبو إسحاق: أما أنا, боху тӀаккха цо жоп луш Ӏумарега, فإني كنت أصلي بهم, ша цаьрца деш долуш долу ламаз пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏамийна долуш долу ламаз дара-кх боху. أصلي, юха масал далийна цо, صلاة العشاء, пхьуьйра ламаз до ша, فأركد في الأوليين وأخف في الأخريين. И хьалхара ши ракаӀатехь жима дехий доьшуш, тӀаьхьара ши ракаӀатехь доцу доьшуш, пайхамаран суннат ду иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ذاك الظن بك يا أبا إسحاق. Иштта хьо ву аьлла хеташ вара хьуна ша, боху Ӏумарас цуьнга. И ву аьлла дӀаваьккхина вац цо иза. فأرسل معه رجالا أو رجالا إلى الكوفة فسأل, юха кхин нах бахийтина цуьнан хьокъехь, и вукхара аьлларг, и гуттара а и бакъдоций тӀе чӀагӀдеш, массо а маьждиг чохь нахе хиъча, массара а дика вийцина иза, и вай вийцина волуш волу цхьаъ воцучо. Усамат ибн Къатада ву иза, Абу СаӀда олуш волу. Цо цуьнан кхо хӀуманца лийна иза, цуьнгахь да доцуш долу. ТӀаккха дина ду цо и кхо хӀуманна цуьнан доӀа. И доӀана жоп делла АллахӀ Дала. Юха важа гира боху Ӏабдул-Маликас дуьйцу: «فأنا رأيته». Шена и гира, тӀаьхьа вогина-кх иза, кхунна къанвеллачу хенахь, «قد سقط حاجباه على عينيه». Цуьнан цӀоцкъамаш хӀокху бӀаьргаш тӀехула а девлла ду, къанвелла хан яхи ма аьллий цо цуьнан. Ва цхьацца даимана фитнаш хуьлуш хилла цуьнан, и къе хилла иза, нахе сагӀа а доьхуш, иштта гина цуьнан иза. ХӀара хӀун ду? «دعاء المظلوم مستجابة» бохург ду. Мазлум шена зулам хилларг ву. Цуьнан доӀана юкъахь пардо яц. АллахӀ Дала сиха жоп луш ду цуьнан. Масалан, ас цхьана зулам дина, и зулам динчо суна доӀа дахь, и зулам динчун доӀана жоп лур ду. Дала лардойла вай нахана зулам дарх. ХӀара шена зулам цара дина дера, цо доӀа а дина, и доӀана жоп делла. Цундела Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀара хьадис дешна чекхдолу вай, делахь хӀокхунна шархь юха доьшур ду вай. «المؤمن مرآة أخيه». Бусулба стаг шен бусулба вешин куьзга ду боху. «إذا رأى فيها عيبا», цуьнгахь цхьа дерт, цхьа сакхт дагахь, «أصلحه». Цо хӀара-хӀара ду хьуна хьоьгахь, хӀара хӀума дӀадаккха дезар ду хьуна аьлла, хьехам беш, хаза а олуш, и дӀадоккхуьйтур ду цо цуьнга, амма шен цхьа компромат гулъеш, я тӀаьхьа детташ, я луьйш, я гӀо вистхуьлуш, и хӀума хир дац. И бусулба стегица догӀуш хӀума дац иза, и цуьнан шархь, иншааллаху таӀала, юха доьшур ду вай, Дала диканца бекъам бойла.